tere taas, seekord räägin teile Lexuse uuest vaieldamatust tippmudelist LC-st. Akio Toyota on Toyota juht, endine peainsener, disainer ja ta on ka Toyota suguvõsast pärit ja tema on otsustanud lisada Toyotale ja Lexusele särtsu ja teha need mudelid eriliseks ja selle näitamiseks on ta otsustanud 2012. aastal ideeauto LF LC teha reaalsuseks. LC on see kunagine 5 aastat tagasi esitletud ulmeline ilma ühegi tootmisplaneeringuta ideeauto. Suured ninad ütlevad, et Lexus on nüüd täiskasvanus saanud LC näol. Madal isteasend viib raskuskese madalamale poole. Väiksed veidrused on tal ka, nimelt on viidud aku pagasiruumi ja tagavararatas on ära kaotatud, et aga temast on loobutud süsinik, laminaadi ja alumiinium sulamite ulatuslik kasutamine, mis siis võimaldab teha kaalujaotuse 52 esiteljele ja 42 8 tagateljele. Dynamic Plussis kuulub siis sellesse varustusse muututava ja ülekandega roolisüsteem ja siis kurvi sisenemiseks on tal olemas ka nelikrooolimine. Ja LC sisu näeb välja siis selline. Suured ekraanid, kõik on olemas. Aeglasel sõidul mõjub vedrustus kuidagi jäigana, kuid kui sõit läheb kiiremaks, läheb ka vedrustus palju mõnusamaks, nii et lõbu on palju rohkem. LC pidurdab kiiresti ja sujuvalt, tundub ta nii elusana, nagu pole olnud ükski teine Lexus peale LFA. V8 mootor on tal, millel on 477 hobujõudu. Mootor näeb välja selline. Sellel on 527 Newtonmeetrit, 4800 pöördemomenti, 4,7 sekundit 0-100 ja tippkiirus 270 km tunnis. Püha müristus. See on väga jõuline mootor, tal on olemas 10-käiguline 2 siduriga käigukast. Kui esmapilgul võib tunduda selline käigukast täitsa lollusena, siis tegelikult päris elus mõjub see vägagi hästi. Ülekanded on päris pikad, nii et see saab ka väga hästi sellega sõidetud ja ka jaotused ja kõik on väga hea sellel käigukastil. Kui valite sõidurežiimi Sport Plus, läheb asi väga teravaks. Tal on olemas ka teine mootor, selleks on 3,5 liitrine mootor, mis on tähistusega 500 H. Sellel on koos elektrimootoriga koos 360 hobujõudu. Kuigi vahepeal mõjub see elektrimootori ja V6 rakendumine kuidagi sellise veidrana ja nende töö ei ole alati siis veatu. Kui te nüüd tahate hinda kuulda, siis hind on tal päris kallis, selle eest saaks ikka päris palju IS ja mitu GS-i. Hind algab tal 104 700 eurost ja sellesse kuuluvad mõlemad versioonid. Nii et 5-liitrine tavaline suur V8 ja ka siis hübriidversioon. Nii et saate siis valida. Kütusekulu on tal päris suur, näiteks sellel LC 500-l 5-liitrisel V8 mootoril on see lausa 11,5 liitrit 100-le, kuid keda see huvitab, sellepärast et see auto on mõeldud sõitmiseks ja kui sul on nii palju raha, siis on sul ka kindlasti kütuseraha. Nii et tõesti, see ulmeline auto on saanud reaalsuseks.
nii et te võite minna teda ostma ning vaatama, kui teil selleks raha on. Mina isiklikult ütlen, et mulle ta meeldib, tema välimus ei ole nii agressiivne kui teistel Lexustel, ta näeb välja kihvt, äge. Nii et tõesti, see on väga ilus auto, Lexus on toodetud 25 aastat ja selle veerand sajandiga on saavutanud Lexus väga suure kuulsuse. Nii et tasub kindel olla sellele autole, tema konkurentideks on BMW 6 seeria ja siis Mercedese SL. Minge ja tutvuge uue Lexus LC-ga, minge tehke taga proovisõitu, kui teil pole ka raha tema jaoks, siis saage see unustamatu sõidukogemus. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal, seniks kindlasti minge ja vaadake see uhke imeauto üle, tema on teie liitlane, tema kontrollib teid, temaga tunnete te ennast tõeliselt elusana. Temaga vabanete ta kõigist pahadest, kesk- ja kriisist ja millest veel. Meie kohtume järgmisel nädalal, kohtumiseni.